Bhí sé feis marádú agus crána. Bhí sé máil den afran agus chuir sé dé a bhá sú sé go dtí an afran ach bhí sé rá bhá agus bhí gceach na níag teach amach. Fuair sé madú bog sa chail. Agus ghlaic sé madú arás agus bhí sé ag tuid bíad á. Agus chuir sé thart agus bhí sé gíthe bá agus círa agus mucha an sin ana bhí faca bhí sé gíthe na daoine. Agus na daoine a bhí go fáil beá go dtí Tim agus níor dúirt siad lim an rí ní raibh sé á hásta na teacht arás. Dúirt an rí má maríonn daine bhí an madú iúil siad go dtí a theagló éiche. Bhí ag Cainó Henry cén grú áitianta bog ar bollag ar an wadi. Máhain bhí an madú istí agus bhí sé ina cála. Bhí Cain ag siúil suas aige le slád a lámh agus chuir sé isteach na bollag. Agus bhí an madú ag rí agus léim sé ar an trí phléasca bollag agus haing na potú go agus céalan amach agus an taine matar náit na mai chéalan. Thuaigh sé arás ag an rí agus dúirt an rí ag le tallir bhí as maile agus chuir sé ar a bó. Níor sé abaltathe ag an slíú bard a slíú cáin agus ball le sin hana féin. Níor sé ní fuair sé ar bhí. Bhíon rianta glic ionta slicanta.